ngorok ayam Bangkok pasti sembuh. Untuk mengobati penyakit ngorok pada ayam Bangkok ada beberapa bahan alami yang bisa digunakan, seperti daun sirih, bawang putih, dan tanaman getehan. Berikut ini bahan yang digunakan dan cara pemakaiannya. Daun sirih. 1. Rebus 3-7 helai daun sirih dengan 1 gelas air bersih hingga mendidih. 2. Campurkan dengan jeruk nipis. 3. Berikan setiap pagi dan sore hari. Bawang putih. 1. Bawang putih diparut dan kemudian diambil sarinya. 2. Berikan pada ayam pada saat malam hari agar bawang putih ini dapat bereaksi dengan maksimal. Selain untuk mengobati ngorok, bawang putih ini juga berguna untuk membunuh cacing yang terdapat pada usus ayam tersebut. Tanaman getehan. 1. Tumbuk buah getehan yang sudah matang dan kemudian diambil sarinya. 2. Berikan sari getehan ini sekali sehari hingga ngorok sembuh. Untuk pengobatan menggunakan obat apotek bisa menggunakan fluoroquinolone, makrolida, dan tetrasilin serta multivitamin seperti Fortevit. Raindrop, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that. Looking up, open the park.